Shalom. Shalom. Horas manihita saluhukna. Horas. Nunga jumpang muse ari pestai. Ujui di Bethlehem. Nunga tubuh si balua. Marede do akka par di surgo. Tuhot akka tu akka permahan di ladang Efrata. Mamari tahun halalas di roha godang. Hasanga mani debatana di kijang. Dame mani tanoon. Dia kajolma nani halomonai. Taulo pema aka amanginang. Asa marede hita lau mangedehon halalasni roha godang. Mangasni roha mahita. Ainung matubu si balua jolma manusia. Siang angka perdosau. Halalas di roha godang nahu barita hono lunga tubuh si paluang dihita jolmao hasang napon di debatang las dame magi jolma lomo di roha di debatang dohita jolmao ay sabon inondo bicar bitang di naholomi sumo dangi hagolapon na di rohatai hasana po di debata las dame madi joma lomo di roha di debata dodi la jomao tator-tor amanginang pawohon na malas ni roha do kita di bahan haluan na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Om mabaritalas ni roha bulungi. Ay sabon inondo bicar bitang di laholomi sumbon dangi hagolapon na di rohatai hasang napon di debatang las dame madi joma lomo ni roha di debatang dohi ta jolmao Tuhan Yesus halomuan na disuruh debatan na pasai kon sude dosa di dolo Golgota hasana po di debata las dame madi joma lomo
songodo holongi rohande batadi portibion. Bona nulihan anak-anak sasadai. Asau nang mago hita saluna. Alaya dapat hangluan nasa leleng di leleng na. Nuna jupang museng ari pestai. Hatu tu unitu hatta Yesusi. Dua do ibana sian surgoi bebatu itaon. Hasak apon di debata. Dame-dame manijol. Lasti rohani debata. Hajol maon museng. Beta ale dongan tu Betlehemi. Ita soplamada danak nadisi. Nati nomos ni para siroai. Debata amai. Hasak akon di debata. Dame-dame manijol ma. Lasti rohani debata. Hajol maon museng. Tali kata terhon. Lasti rohamolo. Beta ale dongan tu Betlehemi. Ita soplamada danak nadisi. Nanti nomos di para siroai. Debata amai. Hasak apon di debata. Dame-dame manijol. Lasti rohani debata. Hajol maon museng. Somba nabi madi honga tubuon. Hosibo andame tu portibion. Sai pasar hormat turong anamion. Dame bi oh Jesus. Hasak apon di debata. Dame-dame manijol ma. Lasti rohani debata. Hajol maon museng. Hasak apon di debata. Dame-dame manijol ma. Lasti rohani debata. Hajol maon museng. Hasak apon di debata. Dame-dame manijol ma. Lasti rohani debata. Hajol maon museng. Lasti rohani debata. Hajol maon museng. Lasti rohani debata. Hajol maon museng. Haleluya. Haleluya. Muliaan nama Tuhan. Itu usahaan yang kepernostro. Di baikku jadi anakku. Haleluya. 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 Ajari au Tuhan. Ajari au Tuhan. Mangulaon sa sudea kapatingunan sude nang atami. Di ngoluko. Ajari au Tuhan.
mardalan dinagolapi. Marsigana tujolo Tuhan membuat asa ni ngoluku untuk jalan dari luar pojok nang rohaki Jojo doa lilu manipil sian dalan mi si polisi nasai songo tu dagingko maluun na todiku jono mahom unang daon asa margogo na di portibio Mardalan dina golapi.
kasaluhutna akan masa di Portibion. Tuhan, hodo dalan, hodo hangluan, jala hodo kasitongan. Yesus do si dame di ngolu namion. Mulai hati ma Tuhan di dami na sumuro. Nani si homo di bagasar mana. Si bata di hangoluano Jojo do marudu arsa Boasa so tu Jesusi alu honongmu arsakmi bos roham saidoi sasude si bata di ATP Jojo dosa biang hoso haton maho tu Jesusi babuana sahon somi bos roham malum do sa sude I
Suci hami goar buna badiai Tuhan Yesus si palua Yesus Kristus Tuhan Nabi Hodora jaki Hodo Tuhan Hodo Allah Tuhan si malua jolmai sian berdosa onai asa malua hami ale Tuhan pola lurus mudarmu di haupin silangi di tobu sono ami haleluya mau lihat tema Tuhan mau lihat tema aman di pambahen ami di ngonu nami oh haleluya oh ya barana lama shande oh rabara rabara bala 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 Shikina barara sonan di baik koholu nami onaletuhan diramoti hodo kami oh di pasu-pasu hodo holu nami saluhut akka nariko di holu nami oh di parade ho di bagasan asini rohan haleluya mau lihat tema aman mau lihat tema haleluya haleluya oh bara bara bala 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 sikina marana la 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 maya seke Jesus pasu-pasu salutan kami ale Tuhan asa tok kami masuk batu jolo olah kodo dibatasi sobao saat rodi saliling-nilingna hodo ama nagabe na parmudu-mudu kami Jesus sonang do sonang do di pasonang tong rohaku sonang do sonang do
diborngin na badia humirdop-hirdop do bitang disi nung ngatubu si palua di bara ni pinahan. Uli nai diborngin na badia humirdop-hirdop do bintang disi diborngini do tubuh si palua dipanggagatang di Betlehemi portibio dangol go halholomon marnida sodang ni tuhatai nasi dalau marsoba tu Jesus Kristus si paluai ibanaro siang banua kijang lau balua hon hita jomai
diborngin nabadiaon ale Tuhan rodohami ruas nihuriam pasahaton hamulateon ni rohanami marhite ede puji-pujian mauliate madiho ale Tuhan. Di bulan na terakhir di tahun 2020, 10 sada bulan naung hulewati hami, godang do akkana masa di gulmit ningolu nami, nang ilu-ilu ale Tuhan. Boy hudalani hami tahun 2020 dang alani gogonami, dang alani malonami, alai asidot holong ni rohamdo ale Tuhan. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata, nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Shalom. Horas madihita saluhut dihita hurian itu hatta di bagasan bornginon rodohami sian hurian itu hatta Gereja Betel Indonesia keluarga besar Medan Plaza rumah persembahan rohami madapot tondamang dohot dainang marhite hatani debata imana tersurat di Lukas biddu napaduahon ayat 14 songonon ma didok hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon diak kajolma halomoani di bagasan bornginon marhite hatani debata naung tabigi sian surat ni si Lukas biduna paduahon ayat 14 boido gabe tulu bagianon na parjolo hasangapom ma di debata di gijang na paduahon dame ma di tanoon na patuluhon jolma halomuani. Hasangapun madidebata na digicang. Saijot-jotdo tabigi hasangapun hamoraon hagabiun alai na perlu si ingotota dang sude jolma madapoti molo tungadong penian unang ma makorhon tugijang ni roha. Hasangapon di portibion boy do dapot sude jolma alai anggo hasangapon banua gijang ido nagabe suku-suku dihita di bagasan bornginon. Marhita turpukon di pangido tuhita damang dohot dainang suang songoni dihita nama dohoti ibadah di bagasan bornginon. Bohado hita amang, bohado hita inang. Naung dapat tita do hasangapon banua gijangi unang manian songon nidak di buku ede di 520 alu tu dia ho dung mate ho alusima jepek tikim ujung naro tu dia ho dung mate ho. Namar lapatan
dang marpakirimo kita di parnguluota, dang taboto hita manang tu dia, molodungro pajewoni si paluai. Ido asa di bagasan bornginon dipaingot turpukok kita, asa unak kita holan nalalap mamikiri, hamoraon, hagabeon hasangapon purtibio, alai taluluima, harajaun banua gicangi, ido apala nau porlu. Ido asa didok di natar surati, asa jumulu lului hamu harajaun di batang. Dungi tabahonon nama akaodeng tuhamu. Napaduahon dipangido turpukot tuhita, damema ditanoon. Yanggo soparjolo duhita mangalului harajaon banua gijang, anggo soparjolo duhita mangalului dame nasian debata. Dang tagamuk kita boy di bagasan dame di Portibion. Ido sadidok di natar surati diulaun ni Apostel Paulus di biddu na 27 ayat 10b. Zonok namar dongat tubuh alai jomonokado namar tetangga. Molonaing do dapot tita dame di Portibion di Tanoon. Taingot ma di surat ni si Markus di biduna pasapul duahun di ayat 31 ayat 31. Jala haholongammu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, sian nasa roham, dohot sian nasa gugum. Ia patik naipai dua, odo haholongammu do ngammi songod dirim. Om mapatik na umarga sian na duai dang adong na asing ni. Mulunaing dohita di bagasan dame di Tanoon. Tahaholongi ma di bata. Tahaholongi ma dongat tajolma tudoson dirita. Apalagi di suasana Natal di bulanon saya taduk dame ma di debata alai setabi holan di pamangata nungatabigi jamita ditikki namar Natal hita na di tanggal 11 didok gembala pembina yang go zolma di Portibion sibuk mementingkan diri sendiri dan menghargai agama, kecenderungan menjelek-jelekkan, mempitnah. Alai sia dia do boto otta, zolma namardami tu debata, sia dia do boto otta, zolma namardami do dirina sadiri. Didok gembala pembinata dikini. Parjulu bereng etika manang pangalahona. Napaduahon zolma namardami dohot debata didok parrohahon pakkatayon.
Alanido damang dohot dainang asa tutu hita madapot hasangapon nasian debata ikut jumuludo luluatta harajaun di debata dungi tabahonon nama akaodeng tuhita saluhut baru terjadi mah dame di tanoon. Napatuluhon zolma halomoani haholongan. Zolma halomoan manang zolma haholongan. Boido tazaha di surat Nisi Matius di bidu napatuluhon di ayat 10 pitu. Dung dibaptis Tuhan Yesus ima Yohanes Pembaptis. Ahama didok di Matius bidutulu ayat 10 pitu. Laos makuling ma suara sian gijang. Didokma odo anakku haholongaki. Halomoan ni rohaku doibana. Molonanaing dohita zolma halomoan di debata. Molonanaing dohita zolma haholongan di debata. Lumobi hita nama bigi jami taon. Dijabuta ganup marsada-sada. Isedo nagawi sitiruo dihita Tuhan Yesus. Ahado didok si Yohanes Pembaptis pada waktu nanggo mabuka kasuk kakim dang layak kau. Alai dia lusi Tuhan Yesus do. Asa digenapi natar surati. Jadi molonaing dohita nagabi anak kaholongan halomoan di debata. Ikon Tuhan Yesus do nagabi sitiruon. Amin. Napaduahon zolma halomoan napaduahon boido tazaha diulaun ni apostel di bidu nasa pulutolu ayat 22. Jadi dung dipaijur dipabakit manasida sia si Daud bain raja nasida. Nahi nati dakkoni dinanidokna nung ngajup pangahu si Daud anak ni si Isai halomoaki. Bohado hita gabi halomoan ni debata. Bohado hita gabi haholongan ni debata. Na parjolo na kining nunga tabigi. Siya surat ni si Matius bidutulu ayat 10 pitu. Na paduahon siyan ulaun ni apostel bidu 10 tulu ayat 22. Kata haholongan manang hata haholongan. Dapat siyan 2 ayat on. Nagabi suku-suku dihita damang dohot dainang. Lumowi dihita nama dohoti. Siaran langsung manang ibadah online on. Heado si Daud jatuh ke dalam dosa. Alai boasa didok debata. Nung ngaju pangahu si Daud anak ni si Isai halomoaki. Pengakuan ni debata. Si Daud anak ni si Isai halomoanna. Hape heado si Daud jatuh dalam dosa. Dia ada perbedaan nih si Saul do si Daud. Si Saul ditikki dipaingot si Samuel. Si Saul membela diri. Alai si Daud ditikki dipaingot Nabi Nathan. Si Daud
langsung minta maaf. Molo adong akana salah na taulahon. Baik di pabahay na di pagkatayon. Unang mailahita, minta maaf. Apala lumobi di suasana Natal nungainon. Molo adong akana masa persoalan di rumah tangga, masalah ekonomi, masalah pekerjaan, masalah atasan, dohot bawahan, masalah penggembalaan dohot na asing. Dangadong hata na muli sian minta maaf. Alani marhite jami taon dipangido tu hita songon na terakhir molo naindo hita di halomohon debata boido berengota sian sehari-hari ido sadidok na tua-tua dijolo di ihuton dipudi si paimaon di tonga-tonga si harungguan. Molo di jolo di huton, molo di pudi di paima, molo di tonga-tonga di harunggui. Dan mungkin di hutot zolma menamardara di jolo molo sotikos. Dan mungkin di paima zolma na di pudi molo sodenggado pangalahona. Dan mungkin zolma di harunggui molo sotikos do parngulona. Tuhan Yesus diikuti oleh banyak orang. Molo naing dohita nagabe jolma halomoan ni debata. Ikon mahita nian mamora di arta, mamora di roha. Godang do jolma pogos di arta alai mamora di roha. Alai molo naing dohita nagabi halomoan. Ni debata. Ikon mamora di arta. Jala mamora di roha mahita. Ima nagabi hasangapon. Di debata. Jala tubuh madame. Di tanoon. Dia kazolma halomoani. Amin. Martang yang mahita. Molo na di bagas tabi pahita. Zong mahita. Amang dohot inang. Mauliate di pasahat nasa rohanami. Tuho de batajahuba para sirohana sumurung. Sitop palangit dohot tano. Say marulahulak ku pasat tami hamolateon ni rohanami tuho. Dang habilang kami Tuhan. Dang hasuhatak kami. Asi dohot tolong ni roham. 10 sada bulan naung lewat hulalui hami. Dibuat ko kami ale Tuhan lau madalani bulan na terakhir. Tuhan hodo di batana somar mula, hodo di batana somar ujung. Di golmit ningolu nami, dangadong naluput siyan pemandanganmu ale Tuhan. Asa homa ale Tuhan na madongani hami sa luhut. Suang soni ale Tuhan. Ruas ni huriam. Dohot di damang nang dainang. Nama dohoti ibadah di bagasan borunginon. Tuhan, di nama heu nasida pargugoi. Di nama sahid ale Tuhan. Pamalum sahid siyan pamatang nasida.
Jala buat kami ale Tuhan taripar tu tahun na baru tahun 2024. Dan bui terdalana kami ale Tuhan masuk taripar tu tahun 2024 yang gosoho ale Tuhan na majului dalan nami. Diakka hari-hari nami selama tahun 2027. Dan tagamon ale Tuhan somarlauk dosa. Alay asid ho tolong ni roham ale Tuhan. Dan dipasobuho kami ale Tuhan. Di bagasan arsak dohot dinamahiu haporsyaun nami. Lulubi ale Tuhan diakka namasa. Di bona pasugit nami di Kabupaten Humbahas, Desa Simaulape, Kecamatan Baktiraja. Tuhan, keluarga na kehilangan harta benda, keluarga na kehilangan nyawa. Tuhan hubak kami na sida di tangiang nami. Sa humali Tuhan natutong badongani na sida kota nami, Kota Medan, Provinsi Sumatera Utara. Dohot bangso na huhawalong ngamiyon. Pemerintahan siap pusat satu daerah. Lumobi ale Tuhan di tahun politik pemilu tahun 2024. Disudi akka anak-anak munaposom na mencalonkan diri ale Tuhan. Disudi TPS bahkan Tuhan pemilu na jujur, adil, terbuka. Tuhuro pamaston nami ale Tuhan pemerintahan nami. Suang-suang ni ale Tuhan diak kahuriam masa totong ale Tuhan. Huwag kami ale Tuhan keadaan ni bangsa nami. Asapak ale Tuhan sudah huriam nang naposomi. Lau makatidakon hatami hobbar tulomo ni roham. Asabarani hami Tuhan madok ia di atas ia tidak, di atas tidak. Unang adong ale Tuhan na kompromi. Dohot dosa. Pos dorohanami ale Tuhan. Buanommu garizam. Hobbar tulomo ni roham. Dohot ketua sinu di pimpinan gereja. Totong dongani nasida ale Tuhan. Bangsa pilihanmu ale Tuhan. Pasu-pasu. Jala dongani. Mau lihat mariho ale Tuhan. Damang dohot dainang. Sebelum manang di akhir ibadah tahun. Tajalo mapasu-pasu nasihat Tuhatta. Sai di pasu-pasu jala diramoti jahuba maho. Di pasodakon jahuba mabohina tuhu. Jala asima rohana midahu. Jala didopakon mabohina tuhu. Jala di pasaor madamina tutodimu. Asini rohana sian debata jahuba. Dot holong setia na sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot parsauran nesa tod di porbadia. Natotong madongani mangaramoti hita. Sian tikion sogot rodi saliling nililing na amin lastay dehoma. Amen. Amen. Amen.